Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te bái aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, yór mazé onorare aijja beci sirif Gazar babute hóbor ziín asé, íinor hoiyúm. Gazar babute beci beci taajub hóbor ókkol aiyér bái. Onora report ziyán dekór bái, yíanor mazé kessú mani montú ziba din guzori giyói bái, giyé de rait loi tíya foijjonto ya. Israel ottu de ekku hámlar mazé bóle bái, homor mazé endilla 165 zon loi mara giyé, ér bútore endilla kessú report or mazé 75 zon hoiyé, kintu Al Jazeera report or mazé endilla 165 zon or bútore endilla gáil óiye, endilla mara giyé de manúic asé. Te ér bútore beci gura fuain mani asé hoiyé hoiyé bái. Te bái 165 zon ziín hoiyé, ér bútore bóle bái endilla fañs zon loi ki mara giyé hoilé, endilla journalist mara giyé, fañs zon journalist mara giyé, ze reporter ókkol asé, endilla mara giyé bái. Te bái fañs zon onora dekór, tarár sóbiyo dekór, tarár namo asé. Te ér uggwá bái onora uore cúrur mazé ziba maiyafua dekór bái na. Te íba sirif onora report ekkán sóibar babute, maiyafua íbar babute, te maiyafua íba só bái íbar zamai só, fua só mara giyé hoiyé hoiyé. Te íba buzá za de yían loi journalist maiyafua íbar direct íbar górot mazé target gorí hámla goijjé de yían bái. Kiyólla hoilé íba report goittó noóile dóile íba siré óito bái, íbar husband, íbar zamai ar endilla íbar fuaye mara giyé dóile bái direct target gorí íbar górot hámla goijjé de bái, endilla gorí gorí journalist ókkol fottí zon górot target gorí gorí hámla goijjé, hámla gorónor zoriya onora dekó de fañs zon ín só, maiyafua íbar zamai só, fua só mara giyé bái. Te aró uggwá journalist or de endilla dui zon mara giyé bái, fua, duwá fua mara giyé, morot fua journalist. Te íba onora report só, journalist íba duwá fua mara giyé, ar uggwá fua basi asé, ziba gáilor halotot. Kiyólla onora hoiddo, endilla direct target gorí gorí hámla goijjé de yíanor zoriya endilla ói aiccé de. Fuain só, fuain só, endilla baf só, ma journalist asé dóile ma só, fuain só, endilla baf asé dóile baf só, fuain só, endilla mara giyé de. Te bái ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde bái, zeén Indonesia hospital asé, onora só dekó diya, yíanore endilla Israel army torfóttu endilla sairó dháke gíri félaiye hoiyé report aiccé bái. Mani zeén Indonesian hospital asé, yíanore yó Israel torfóttu tank loi endilla army ókkol zaiyóre sairó dháke yíanore gíri félaiye hoiyé bái. Endilla report montú aiccé, endilla Israel torfóttu onora hoiyé de full scale loi agottún bar óiye, yá ziín montú giyé sair fañs din agor montú bosór der bosór giyé bái, yíanottu ar ehón beca beci scale or uore hámla gorá cúru goijjé. Ar target gorí onora dekó de dinor mazé 100 zon, 125, 145 zon, endilla gorí gorí manúic ókkol marer bái. Israel torfóttu yar age kintu hámla endilla no goré. Israel zendilla hoiyé bái endilla gorí ar hámla gorí sar diya de. Te bái añí onorar hañsé hailla report dilam de asé, Donald Trump or torfóttu endilla 1 million foijjonto manúic endilla Libya mazé dibálla bóli endilla toiyari gorí félaiye hoiyé de yían onora só report or mazé ekkuwa leká asé. Donald Trump or torfóttu planning goijjé de mani endilla 1 million foijjonto Folostini manúic ókkolore mani Gaza ttún aró Libya mazé ki goríbálla bóli, deport gorí dibálla bóli fura toiyari gorí félaiye hoiyé. Hailla hoiyé onora aijja ekkuwa leká mazé report 1 million hoiyé de nam de zuba bái, hailla report or mazé íba no accíl, plan leká accíl de bana. Aijja ekkuwa 1 million manúic loi zai dibo hoiyé de plan íba só onorar montú aní raikké de report yían. Te bái ekkán sobse dhoóñr report óilde bái WFP torfóttu officially elan goijjé de, WFP torfóttu hoó de mani endilla Gaza mazé hándan só manúic ókkol, mani hándan hándan manúic ókkol mara zar. Kiyólla bóli hoilé endilla border mazé hána ókkol bekkín tiyag gorá de Israel torfóttu gólti no de yíanor zoriya ehón Gaza mazé bout endilla hándan hándan manúic ókkol mara zar, hándan só hándan só manúic ókkol mara zar. Engori onora só WFP torfóttu officially elan goijjé de, report yíanor lamattú onora só WFP r zek asé, officially WFP elan goijjé de bái yían. Bái sobse dhoóñr sintar hóbor bái yían. Manúic ókkol mara za cúru ói giyé goi hánar zoriya. Ótolla bóli yían beci dhoóñr sintar hóbor boni giyé. Te bái endilla mazé mazé hánar gari gole de asé, endilla mazé mazé atikká ekkán fanir gari gole de asé. Onora só video endilla saiyó onora. Te onora só ekkán fanir gari goille motor Gazar fuain ókkol manúic ókkol halot hondilla óiye, hondilla duñre de manúic ókkol bái fanir tirasor zoriya onora video só. Te bái ekkán sobse dhoóñr hóbor de Erak, Erak hoó de ziyán dec asé yíanor torfóttu endilla Gazar modotolla bóli ar Lebanon duni decór ziín ki asé bái, gór bái, gíinore bañdíbolla bóli endilla 20 million lotiyóre endilla Europe dollar modot goijjé hoiyóre report aiccé bái. Erakor torfóttu modot goijjé de 20 million Europe dollar. Lebanon mazé ziín báñgi sóri giyói, ar endilla Gaza mazé ziín báñgi sóri giyói, íinolla bóli modot goijjé hoiyóre fúna giyé. Te Israel torfóttu báñga asé Gaza mazé, te hondilla banaibólla bóli diyé hon hoba buzí no fari hotá, kintu modot goijjé, muúntu riport lok fai, onorár muúntu aiyánore ki goijjé hoiyé cúndor gorí. Tói ekkán sobse dhoóñr riport óilde onoráre hoilam de, yar age Yahya Sinwaror bái uggwá Muhammad Sinwar hoiyóre nam ola accíl. Yar age riport mazé hoiyé Gaza mazé ibáre hámla goijjé hoiyóre Israel IDF torfóttu riport tullíl, kintu yá riport yían mazé hoilé keliyar no, mara giyé yían no za. Onorá yá lal gíra mazé zibá riport bútore dekó de bóli Israel Defense Minister ibár torfóttu nize bazaijjé hoiyé de, giyé de sátta mazé zibá Muhammad Sinwar asé ibáre añára mari félaiyi. Mane yían lói buzá giyé de foila unclear hoi ziyán hoil, mane foila endilla confirm no, mara giyé no za yían hoi no fare. Kintu yá Israel Defense Minister nize baze galor mukór zubanor hoón mane Yahya Sinwaror bái zibá Muhammad Sinwar asé, ibá mara giyé de yían sóiyi bái. Ibá mara giyé de yían sóiyi, Israelor zibá Defense Minister asé ibá nize baze elan goijjé aijja. Keén hoiyóre elan goijjé, giyé de sátta mazé ziyán hotá mane tarár torfóttu tullí riport, yá Muhammad Sinwaror maijjé en hoiyóre, unclear en hoiyé, yíanoré clear goijjé de bái, yían mara giyé de yían sóiyi asé de, verify goijjé de, tarár torfóttu tuaiyé de mara giyé ki no za. Israelor torfóttu, IDF torfóttu confirm goijjé, yá bade Defense Minister onorá zibá dekó, Defense Minister ibár torfóttu elan goijjé mara giyé de yían sóiyi en hoiyóre. Tói ekkán sobse dhoóñr riport óilde Yemenor Houthi group zibá asé ibár torfóttu elan goijjé de. Endilla añára Yemenor Houthi group or torfóttu mane endilla elan goijjé de binna. Endilla Israelor ikká ziyán, Israelor ekkán dhoóñr ki asé, airport asé. Yíanor mazé duwá ballistic missile loiyóre, endilla ar hypersonic de ballistic missile loiyóre duwá endilla hámla goijjé, target gorí en hoiyóre hoiyé bái. Endilla kessú gonta age de bái. Te successful óiye en hoiyé, successful hit goijjé en hoiyé. Kintu Israelor torfóttu endilla honó mane endilla hit goijjé, endilla honó riport sóbi dehá no za, kintu itarár torfóttu zendilla mane ballistic missile uggwá, ar uggwá endilla hypersonic uggwá, ar uggwá ballistic. Te hypersonic ballistic hoóde missile ín bái añí hoi onoráre, duniyar mazé beci missile powerful asé de bútore hypersonic de ar supersonic, hypersonic bade ballistic missile ín beci powerful, er bútore supersonic hoóde beci powerful. Tóile hypersonic hoóde zibá onorá ere hoóra, Yemenor Houthi group or torfóttu hypersonic hoóde zibá ki hoóra, ballistic hoóra, ín óilde dui lombor de tin lombor or missile. Beci ódde ín bála bái. Ek lombor missile no de, ek lombor óilde supersonic. Te missile ín beci bála, te ín Israelor torfóttu beca beci, Yemenor group or torfóttu hámla gorát asé, kintu beca beci mariyóre félai din loi asé. Kintu aijja zuwa duwá hámla goijjé, successfully hit goijjé, hoi mane ziyót hámla goijjé, ze zagar target gorí hámla goijjé, e zaga zaiyóre foijjé hoiyóre hoiyé bái. Te Yemenor Houthi group or torfóttu zeddúr fare eddúr aijjó foijjonto kucíc gorát asé. Aijjó foijjonto Yemenor endilla Folostinor manúic ókkol, pablik ókkol aijjó foijjonto Folostinore support gorát asé bái. Yemenor Houthi group or torfóttu bóli onorá dilor bútottu dua goríba, sob somoi Gazar manúicoré onorá yad rakíba. Tói bái, ekkán sobse dhoóñr riport óilde Turkir babote. Turkir bái, oráttun foccím dhákottú ekkán Black Sea hoiyóre doriya asé. Yíanor mazé Turkittú bóle bái 75 billion cubic meter endilla natural gas faiyé. Te gas ínor kimot bóle bái, mane faiyé de zedún, mane yían noiya faiyé de riba, faiyé de kimot bóle bái, endilla 30 billion foijjonto ínor kimot asé hoiyóre hoiyé. Toi bái, yían ekkán Turkilla bóli kúcir hóbor, kintu Folostinor manúic ódde Gazar manúicolla bóli no. Toi far keén goríba, onora dua goríba. Onora Folostin Gazar manúic hámica yad rakíba bái. Aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi házir bái, aijjar video lamba no, baiththár bútore beca beci hóbor hoi félai añí onorare. Bec kom óile buzí no farile onora, toi saiyóre share gorí support gorí zaiba. Aijja asóle bái ocánti beci lage gam mazé, biyaram etolla. Toi bái onora fottín daily video tuli saibba. Endilla bout bái ainde nize baze hoi aiccé, endilla video ar video sa hoiyóre bái beca beci kúci laiggé. Toi bái onoralla bóli añí zeéne fari ene ki gorí fari, ocánti lagile biyaram lagileyó añí onoralla video hámaká banai tuli félai incállah. Furafuri kucíc gorim, dua goríba. Aijjar hóbor óilde.